IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalpasan itinakam-ame sa pamaltog iti Tacloban City Leyte ket insigida anagunay ti PNP Lawag kadagiti pagadalan tapno rekasta ket mangisayang ti dialogue kadagiti principal iti pagadalan dito nga ilawlawag da akasapulan ang mabantayan dagiti ubing wenno menor de edad gaputa anyaman atawen ket mabalindan ang makaramid ti krimen gapu kadagiti mabuybuya da iti nagturungan ti Hepe ti Lawag City Police Station ani Police Lieutenant Colonel Ryan Retutar ket iti Balatong Integrated School ken dumapeng elementarya ken sekundarya iti syudad malaksid iti dayta ket addan a visible dagiti kameng ti PNP nagfufut patrol ken agronronda ditoy ang nagdignaypay dagiti kameng ti Ilocos Norte Police Provincial Office tapno rekasta ket mabantayan dagiti amin na pagadalan ditoy probinsya sa adlaeng nga isudan tinagtignay no diket di amin na stakeholders ken kastapa dagiti tri-agencies iti nagtataripnong tapno rekasta ket mabantayan dagiti eskwela maipanamnama tinag-iget a monitoring para kadagiti menor de edad ken maarisit ti kinasya sinuda ken anyama dagiti ramramit nga iganda adumet dagiti netizens kung manamong iti daytoy akdang ti amin na stakeholders ti pagadalan para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.